Imaynallan wawqikuna panaykuna, kunanqa ña tarikuykuñan kay Chicotaña llaqtapi, ankay yachaywasipi, ankaypiqa tarikuniñan yachachiqninchiswan Mijaelwan, payqan yachachiq ankay yachaywasipi, paywan chikallata rimarimusunchis ankay iskay simipi iskay kawsaypi yachachiymanta. Imatataq ninchis anchayta? Enfoque EIB, kastilla simipi nikun anchayta. Hinataqa tapurimusunchis yachachiqninchis Mijaelta, imaynan paypas purichimushan, imaynan paypas mast'arichimushan ankay yachaywasi EIB nisqapi ankay enfoque intercultural nisqanchista. Imaynallan yachachiq Mijael, allinchu? Allillan, allillan kashani, qan imaynallan kashanki yachachiq Gilbert? Noqapas kusisqallan, waliqllan yachachiq Mijael. Sumaqpuni ankaypiqa riki tinkushanchis, tupashanchis, ankay runasiminchispi riki rimakunanchispaq. Allin, kunan runasiminchispi rimarisun, imaymana tapurikuycha aparimushawanki, noqa kunan chaymanta rimarimusaq. Niway kunanqa. Riki, wawqikuna panaykuna chukcha qamkunaqa mana yachankichikchu riki, Perú suyunichispi, karu yachaywasikunapi, karu llaqtakunapiqa riki, anchaypi yachachikushan ankay EIB nisqawan. Qayna watakunamanta riki achka yachaywasikunaqa riki sutichisqanku, sutichimunku riki ankay Escuela EIB sutiyuqmi. Anchay yachaywasikunapi riki yachachiqkuna uqniraq paykunaqa yachachinanku wawakunata. Paykunaqa yachachinanku ankay EIB qhawariypi, enfoque EIB nisqapi. Anchaymanta tapurimusunchis ankay wawqininchista, imaynan payqan puririchishan, imaynan payqan yachakuqkunata yachachimushan ankay EIB nisqanman hina. Allin, allin yachachiq, noqa rimarimusaq kay EIB nisqamanta. Noqa kaypi imaynatataq chay EIBta ñawpaqman puririchishani, imaynatataq llank'ashani, chaymanta kunan noqa rimarimusaq. Noqa willamuykichis kay yachaywasiqa EIB nisqa chaskisqa. Hina kaypi wawakunapis, tata mamakunapis qhichwa simipi rimanku, qhichwa simipin rimanku tata mamankuna y wawankunapis qhichwa simipin rimanku. Hina mana chayta noqayku yachachiq yachachiq hina qunqaykumanchu y mana huk larumanpis churaykumanchu. Noqayku chaymanta nayku como qallariy qallariy nisqa chaymanta noqayku yachay yachaqaykunataqa wawaykunamanqa yachachiyku. Hinallan kaypi puririshayku tata mamakunawan yachachiqkunawanpis paykuna sumaq kawsayninkuta, sumaq yachayninkuta, chaykunataraq paykuna rimarispa, huñurikuspa, chaymanta noqayku llank'ayta musuq aprendizaje nisqakunata chaymanta chikaraq yachachishayku chaymanta hina. Ahinam kaypi llank'ayku. Yachachiq Mijael, ankay llaqtapi Chicotaña llaqtapiqa tayta mamakunari paykunaqa yanaparimunkuchu wawakunata, yanaparimunkuchu yachaywasita, yanaparimushankuchu yachachiqkunata, paykunaqa q'imichinankupaq, mat'ipanankupaq ankay simininchista, llaqtaq kawsayninkunatapas riki paykunapas riqsichinankupaq, yachachinankupaq. Anchaymanta rimarimuwayku yachachiq Mijael. Ay, kay tata mamakuna imaynatas kay yanapamushanku wawankuta kay na qhichwa simipichu, sumaq kawsaypichu o EIB nisqapichu. Tata mamakuna kay wawa wiñakunaraq mana ancha, pero chay ñawpaq aswan kawsaq na tata mamakunaqa sumaqta yacharichimushanku imaymanapi wawankunataqa, imaymana kawsaykunapi, kay na costumbrinkuna nisqakunapi, p'achankunapi, mikhunankunapi, sumaqtan yachachimunku wawankuta. Noqayku tapuriyku chaypis paykunapis rimamunku, willawanku imaynas karan chay raymikuna, imaynas karan chayna unay kawsaykuna, ahinan kaypi kashan. Qhawarisqaykiman hinan yachachiq Mijael, imataq imataq ninkiman kay qhichwa siminchismanta, kay iskay simipi iskay kawsaypi yachachiymanta? Ñawpaman purishanchu, manachu, imaynan ankay llaqtapiqa riki umalliq runakunaqa yanaparimushankuchu, Llaqta umalliqkunaqa paykunaqa llakikunkuchu manachu ankay EIB nisqamanta, ankay llank'ana wasi Minedu nisqanchismanta, anchaykunamanta paykunaqa chayachimushankuchu manachu qillqa maytukunata, ñawinchana maytukunata, anchaykunatachu manachu chayachimushankuchu, hinatapas riki ankay Ministerio de Educacionmantapas riki rimarimusunchis, paykunaqa chayachimushankuchu manachu ankay yachakipanakunata capacitación nisqakunata, manapaschu, anchaymanta chikallata rimarimuwayku yachachiq Miguel. Ya, chay Minedu nisqamanta pachaqa chayamushan qillqanakunapis sumaqta yachachinapaq qhichwa simipiqa chayamushan, capacitación nisqakunapis kashan chay Pereduca nisqapipis qhichwa simipipis UGELmantapis sumaqta chaskirimushanku, ya no willarimushawanchis imaynata sumaqta llank'amuychis nispa kay no iskay simipi, qhichwa simipi y kastilla simipi, chay kashan materialkuna llank'anapaq, ruwanapaq wawakunawan kashan. Kaypi tata mamakunapis wakin pisipashanku, wakintaq allin kashanku, kusisqa kashanku, ninku wawaykuqa qhichwa simita rimanku, chay mana qunqanankuchu, pero chaymantapis nillankutaq mana qhichwa simita wawaykunaqa allinta parlan, pero kastilla simitapis allinta rimanallantaq, allinta rimallanantaq, rimanallantaq munan paykuna. Chay hina nuqayku kaypi llank'arishayku kashan, nuqayku nuqa por ejemplo kashan sunquypi llank'anaypaq qhichwa simita wawakunawan ama qunqanankupaq rimayninchista, imayna qunqanankuman rimayninchista qhichwa simi chinkaruqtin chinkan intiru todo cultura de quechua, intirun chinkapunman. Ahina. Qhawariwasqanchiskuna tayta mamakuna, yachachiqkuna, waynakunapas riki, paykunaqa chikchami mushanku, ankay siminninchis, qhichwa siminchisqa riki astawan astawan pisiyapushan, wakin llaqtakunapiqa riki ña chinkachimunkuña, ch'usaqyapushan, y anchay wakinkunaqa ahina nispa riki, paykunaqa nishankuña riki, wakinkunataqa riki manam ahinachu riki, wakinkunaqa ninku ari ashwanqa qhichwa siminchista riki ñawpaqman purichinanchis, qhichwa siminchisqa nuqanchispin kashan riki, t'ikachichinanchispaq, llanrichinanchispaq, imatataq nisunmanmi paykunaman, ankay wawqinichiskunaman, paninchiskunaman paykunapas ichaqa q'uchukunankupaq ankay siminchismanta, kawsayninchismanta, ñawpaq kawsayninchismanta, allin kawsayman paykunapas aykunankupaq, kutikunankupaq, imatataq nisunmanmi, imatataq ninkimanmi paykunaman yachachiq Miguel? Nuqa niykichis wawqi panaykuna aman manchakunaykichischu qhichwa siminchismanta. Qhichwa siminchisninchitaqa maypi tarikuspipis sumaqta tukuy sunquwan rimarisun. Wawaykichiskunataqpis kaqtinqa qhichwa simita ama qunqachunchu, yachachiychis, rimachunku qhichwa simita. O tata mamaykiwanpis o wakin ayllukunawanpis, wakin wawqi panaykunawanpis qhichwa simipi parlaqtinqa qhichwa simipi rimariy, waqaruy celularmantapis qhichwa simipi sumaqta rimarispa. Ahinatan chayta nuqanchis ñawpaqman kay sumaq kawsayninchista, sumaq rimayninchista qhichwa simita, porque chay misk'i, sumaq misk'i, sumaq rimayninchis qhichwaqa chayta mana nuqanchis qunqananchischu, astawanmi t'ikarichinanchis wakin ayllukunawan, wakin wawqinchis, wawqinchiskunawan, wakin pananchiskunawan kay qhichwa simita, manan chayta qunqasunmanchu, astawan ñawpaqman kallpawan puririchisun. Chayta nuqa niykichis. Allinmi yachachiq Mijael. Wawqikuna panaykuna yachachiqninchis Mijael payqa Moquegua llaqtamanta. Chikcha nuqanchis riki kashanchis ankay Arequipa suyupi riki. Willarimuwayku yachachiq Mijael, imaynan qanri Moquegua llaqtapi yachaqirurqanki ankay simita, pitaq pikunataq aylluniykipiqa riki yachachirqasunki ankay simita? Nuqa willarimusaykichis chayqa punin chay nuqa Moquegua llaqtamanta kani, nuqa Moqueguapi llaqta sutin Taza. Tazaqa kashan chay na provincia General Sánchez Cerro, la parte alta, chaypin imaymana na llaqtakuna kallantaq, achha llaqtakuna chay Taza chay chimpanpi kashan Yunga, Camata, Pachamayo, Querada, Pilloni, achha llaqtakuna, intirun chay llaqtakuna qhichwapi simipi rimanku. Ñuqata yachachirawan tata tatamamay y kikin aylluypi qhichwa simita rimallankutaq, intirun llaqtapi qhichwa simita rimallankutaq, hina ñuqa chaypin yachaqarani. Ñawpaq ñawpaq ñuqa imatan primero yacharani qhichwa, chaymantaraqmi castellano simita yachani. Ñuqa willaymunkichis hina chay ahinan llaqtay Tasa llaqtamanta kani, departamento de Moquegua, chay departamento de Moquegua, provincia General Sánchez Cerropi, chay llaqtakunapi qhichwa simita runakuna rimashanku, rimarishankuraq. Ahinan chay. Allinmi yachachiq Mijael, rimarirunchisñan runasiminchista, huk kutitapiñan yapamanta rimarimusunchis chaypacha ankay yachachiykunamanta imaynan ichapacha astawan t'aqwirimusunchis riki ankay EIB yachachiypiqa riki imaymana yachaykunan kan ñuqanchis qhawarinanchispaq, riqsirinanchispaq, yacharinanchispaqpas riki, chaynan hinaqa riki yachay wasikunapipas riki yachachinanchispaq yachakuqkunata. Huk kutitapiñan yachachiq masi Mijael tupasunchisña. Tupakunanchiskamaña. Tupananchiskama yachachiq.